Öksürükten zencefille kurtulun. Zencefil ister kurusu ister yaşı her ikisi de öksürükten kurtulmaya son derece yararlıdır. Ancak kuru zencefil öğütülmüş olması gerekir. Öğütülünce de onu bal ya da pekmezle karıştırmak gerekir. Dolayısıyla zahmeti fazladır. Ancak yaş zencefili için böyle bir zahmet yok. Sadece küçük parçayı kesip çiğnemeniz yeterlidir. Çok değerli seyircilerim, hepinize merhaba. Bu görmüş olduğunuz tabak içinde bıçak ve bir parça yaş zencefili var. Bu yaş zencefili ben tabii ki doktor değilim. Eğer boğazında gibi ya da gibi öksürme gibi sıkıntılar yaşıyorsam bundan bir parçasını kesip çiğniyorum. Yani şu kadar bir parça çiğniyorum. Bunu çiğnedikten sonra boğazımdaki bütün sıkıntılar ya da öksürme gereğini atmış oluyorum. Ancak bu yeterli mi? Yeterli değil. Mesela ne olabilir diye düşünürseniz, kirli havalı yerlerden uzak durun. Sigara içmeyin diyeceğim. Ancak ne yazık ki ülkemizde çok sigara içen, sokağa çok tüküren, araçlarında egzoz muayenesi yaptırmadan başkalarının hakkını çiğnemek diye bir kaygısı olmayan bir sürü insan var. Bunlara rağmen kirli havalı yerlerden uzak durun ve demin de söylediğim gibi ya da gibi öksürme gibi sıkıntılar ile karşı karşıya gelirseniz az önce yaptığım şekilde bir parçacık zencefili kesip çiğneyin. Boğazınıza bir yanma hissedeceksiniz. Acı olduğu için bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz ama ben bugüne kadar hiç acı biberli bir yemek yemiş insan değilim. Acı olan yiyeceklerden uzak duran biriyim. Ama buna rağmen boğazımın rahatlaması için, öksürme sıkıntımı atmak için acı zencefili çiğniyorum ve rahatlıyorum. Sanıyorum yapmış olduğum bu çalışma sizin için de yararlı olur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.